Ah, sa ti kroi donk. Sa mi pèt tout avan. Gramoun Tizonm té in moun Léo. Té in zabitan, in plantèr d'jéraniom. Eh, ali la, samdi, dimansh, ah bin, lé rakonté, son Bondié té plito kosté la port la boutik Hawaï. Ah ouais. Non, sof si lo tan Pak la arivé, hein. Non, pas la, si tan Pak la arivé la, ninport koman, mé i fo li sa oir in kou mon pèr pou fé tir son péshé. Non, in vandredi soir, la semèn avan Pak, bitasion fine larg, Tizonm i kas dé bransh brinzélié, i bros in pé son pié, li pas in pé dolo dan son bar d'kolé, anfil son kanzé kaki, son shapo nilon, li ansandan, li sa konfès. Ou koné, kan boug-la la sort dan konfésional la, ti frèr, son zorèy té i trèn atèr. Lo prèt la lavé mins ali. Té lavé mins ali, hein. É osi, afèr parti rakont tout sa zistoir son bann badinaz métrès dan zorèy lo prèt. Sa i di pa sa ! Ah ! Ou koné, la ke konfès la, étan fini, Tizonm té ankor andan apré grenn son pénitans. La, talèr, lo prèt la pou rouv la port pou fini èk sa. Tizonm i an apèrsoi. Li anval vitman son troi, kat grin i rès la. Li pran somin pou alé déor. Mé kan la drésé, patron, sa, la po zénou la. La brilé, la brilé. Masoir Tizonm la séré, la di, tin, on di sa, lo prèt la, i fo nou déli biten konsa. Ah, i fo nou déli koz. Konm li kas lo koin légliz, zot dé i bit ansanm. Ah, di mon pèr, bin moin ziska bien, hein, trouv aou. Non, vi oir, parske tout sak ou la fé konprann amoin tèr la, la, bin, na lontan moin té fé pi in kont avèk. Sinpleman, ou la donn amoin in paké, oui. Moin di de rien. Bon pié, bon shien. Hein, la di, si zamé ou na lokazion vi pas koté la kaz, vien oir anou, la fanm sra fièr. La pa manké, kèk tan apré, lo prèt i sa donn la kominion in vié madam pa tro loin la kaz Tizonm. Ansandan, li lé debout o baro. Apré pèrsone ! Apré pèrsone ! Madam Tizonm sort dèrièr sa kuizine. Oui, néna d'moun, rant aou, lo shien i mord pa tro for. Ah, sé vou mon pèr ? Ah, eskiz amoin, mi koné. Ma min lé ankor in ti pé mouyé, mi vien ras in ti piès linz. Ah, Mathilde, Mathilde, alé kri vot papa manzé koshon, di ali lo pèr lé la. Mon pèr, rès pa déor. Alon rantré, nou va touzour asir. Lo tan ki asir, Tizonm i arvien, lé dé boug i tèt lo ti karaf rom aranzé, i koz, i koz, in moman doné, Tizonm i di, hein, mon pèr, lèr d'11 èr la pa tro loin. Alor, konm vi vien in foi lo tan, fé plézir, san fason, rès èk nou, rès dézéné. Hein ? Koi ki fé plézir vot boush ? Ah, lo pèr i di, Tizonm, mon garson, vi dig dig ousa ki shatouy ou, hein ? Ah, non, mé ma di aou in afèr, si sé moin ki di, Bondié i risk pini amoin, mé konm sé ou ki demann. Hein, ti kanar dovan la port la, lé aou sa, hein ? Non, parske ou koné, sa, èk in ti pé d'mai fin la. Ah, la poin pli méyèr. Bin, di zis rézon, mon pèr. Vi oir Filomèn amenn in ti pé d'mai pou 11 èr, va rès zis lo kanar potié. Bin, di, an atandan, vien pran in ti dégou. Mathilde, alé donn la min ma mèr. Dépèsh aou, zanfan. Lo tan i sa atié, lé ti boug i boir ankor in ti kat sou, in dé ti kat sou, in dé ti rom, in dé sa. 11 èr, batay kouto ansanm foursèt. Lo prèt la, i bour, i bour, i bour. Ou koné, apré sa osi la, li, dan pliyan, vant anlèr. Kan li rouv in zié, solèy la fine sann in pé, la pou lav lo pié. Tizonm i di, mon pèr, vi oir koman sé zèr isi la, si vit san, la brine, lé kap kol aou an shmin, èk sa, vot gran soutane la, i may dan in bransh kasia, lé risk kap kalbit aou dan lo fon la ravine, vo mié vi rès la mèm. Vi oir manzé d'11 èr, na d'koi, é pou dormir, na la plas. Alor, kal aou la mèm. Lo soir, lo pèr i robéni kari kanar. Banna i fé in vant. La nuit, lo prèt i tourn, i vir, i détourn, i dévir. In ponyé ti kanar dan son ki, konmsa, kout bèk, bèk, dan la grann nèf. I koné ali. Gran matin, malol ankor dan zié, lodèr kafé ral ali dan la kuizine. Kan li ariv dan la kuizine, Tizonm èk in pla dovan li, li di, mon pèr, gout sa, vi koné, sa kan la fine shofé la, èk dé ti piman martin la, bin, lé pli méyèr. Prèt la, li trap son ti mayi, li désann dousman, dousman, sa. Li la pankor fini èt gouté, Tizonm i di, bin, ou fine gingn in pé d'fors astèr la. Alon bat in karé o langar Djanyonm, na ramas dé shanpignon, la fanm va aranz sa avèk le ti pé d'kari d'kanar ki rès, ou va gingn pou parti ansanm pou déjeuner. Ah, la di asé ! Asé ! Toultan sa mèm mèm. Yèr a 11 èr té kari d'kanar, yèr soir kari d'kanar, gran matin kari d'kanar, shanz in pé, mon zanfan. Tizonm i rogard ali, son zié i éklat. Di, mon pèr, vi souvien se ti kou d'konfès la ou ? Vi souvien kan ou la di amoin, té falé toultan le mèm zafèr, té falé pa shanzé, tousa ki falé. Vi souvien sa ? Bin, di, bin, astèr, vi atann konm moin mèm. É oua, toultan kari kanar, toultan kari kanar, toultan kari kanar. A in moman doné, ou lé ragoulé, vi manz in ti pintad.